What the fuck? What? Yo! I did a fucking flip. Wait, why is it on fire? Oh my god. How the fuck did I die? You're too rad. What the fuck? I saw the whole thing. What the fuck? It's coming from their pistols. I probably got bronze. Yep. What? How? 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 Dude, how? We don't know why she got platinum, because for all the setups he got bronze. Oh shit. There's blood on his head. Ha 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 ha